years ago, I spent a month traveling to spring break locations doing promotions for clients. Hace muchos años yo pasé casi un mes viajando durante el descanso de primavera a unos lugares donde estaba haciendo promoción para algunos clientes. It was myself as the supervisor and Mama Bear and a team of college students. Éramos yo misma como la supervisora y la osa mamá y un equipo de estudiantes de la universidad. Well, we'd arrive at one of the locations a few days early to set up and work with the other sponsors. Llegamos a un lugar unos pocos días temprano para preparar y para trabajar con los otros patrocinadores. So there we were at Daytona Beach with MTV for spring break, and the night before the public got to play, we got to have some fun. Y allí estuvimos en la playa de Daytona con la estación de MTV para el descanso de primavera. Y la noche antes que el público pudo jugar, nosotros pudimos divertirnos. This was why my kids never went on spring break, by the way. Y por eso era que mis hijos nunca fueron en el descanso de primavera. There was this great tower they built about 8 stories high. I likened it to the Tower of Babel with a platform on the top. Y ellos habían construido una gran torre. Era de como 8 pisos y con una plataforma encima. Yo lo comparé a la torre de Babel. The bungee jumping tower. La torre del salto de caída libre. The young folks coerced me into taking the not so great looking elevator thing to the top. Los jóvenes me coaccionaron a ir en el ascensor hasta la cima de la torre, un ascensor que pareció ser muy debilitado. Come on, they said, don't be a party pooper, it would be great fun. Ven, me dijeron, no arruines la fiesta, nos vamos a divertirnos mucho. I don't like heights, by the way. A mí no me gustan las alturas. At the top, the man explained how everything would work. En la cima un señor nos explicó cómo todo iba a funcionar. After he did, I said, well, so let me get this straight. Y luego que él lo explicó, yo dije, pues déjenme ver eso. You put that harness on me and then attach that big rubber band thing. Usted me va a poner ese arnés y luego me va a inserir una banda de goma grande. Have me jump off the platform and the guy below will catch me. Y me va a hacer tirarme de la plataforma y el tipo de abajo me va a atrapar. He said, yep, but you might bounce a few times before he does. Él dijo que sí, pero posiblemente usted podría preguntar unas pocas veces antes que el Señor la atrapara. I said, hell no, I'll take the elevator then. Yo dije, ya no, yo voy a bajar en el ascensor. Everyone tried to convince me it was a piece of cake. Todo el mundo trató de convencerme de que iba a ser pastelito. Logic told me they were nuts. El lógico me dijo que ellos eran locos. I tell you the story because if I had been in the boat in today's gospel, I would not have gotten out. Y yo le cuento esa historia porque si yo hubiera estado en ese barco, en el Evangelio de hoy, yo no me hubiera salido del barco. I'd be the one telling Peter he was crazy. Yo sería la persona diciéndole a San Pedro que él era loco. Peter, get back in the boat. Le diría, Pedro, regrese al barco. You don't know what's in that water. Tú no sabes qué está en esa agua. You don't swim well. Tampoco sabes nadar bien. And just because Jesus can walk on water doesn't mean you should try it too. Y simplemente porque Jesucristo puede caminar encima del agua, no significa que tú deberías intentarlo también. The mama line. If everyone jumped off a bridge, why should you? Y lo que siempre dicen las mamás, si todo el mundo se tiró de una puente, ¿por qué deberías hacerlo tú?
not logical. No es lógico. I'd be full on the bed. Yo estaría completamente en la osa mamá. Here are the disciples are wet and battered by the wind in one of those not great first century fishing boats. Aquí los discípulos están mojados y azotados por el viento y están en uno de estos barcos de pesca del primer siglo, barcos que realmente parecen debilitados. They are adrift at sea and afraid. Están a la deriva en el mar y tienen miedo. And in the distance, they see someone walking on water towards them. Y en la distancia ellos ven a alguien caminando encima del agua What hacia ellos. what a terrifying sight that must have been. Que visto tan interesante eso podría haber sido. But the Lord tells them not to be afraid, for it is I. Pero el Señor les dice que no teman. Dice, porque soy yo. Then Peter, and it's always Peter, commands the Lord to make him walk on water too. Y luego Pedro, y siempre es Pedro, manda al Señor a hacer a él caminar encima del agua también. Because it's Peter, there's a little catch. He says, if it's really you. Pero porque es Pedro, él inserta algo. Él dice, si realmente eres tú. If it's really you, Lord, prove it to me and command me to walk on water. Dice, si realmente eres tú, Señor, compruébamelo y mándame a caminar encima del agua. He believed that the power of God could make the impossible logical. Él creyó que el poder de Dios podría hacer lo imposible lógico, But his belief only went so far. pero su creencia no alcanzó. He didn't have enough faith along with his belief that God could make the impossible possible. Él no tenía fe lo suficiente al lado de su creencia de que Dios podía hacer posible el imposible. His fear questioned his belief. Su temor puso en duda esa creencia. He's thinking, I kind of believe. Él estuvo pensando, pues más o menos creo. Or like the little engine that could. I think I can, I think I can. O como el pequeño ingeniero de trenes en la cuenta de niños, él estaba pensando, creo que puedo. He thinks it's about his own power. Él cree que se trata de su propio poder de él, Then reality sets in. pero luego llega la realidad. Because faith in God isn't about belief or about guarantee. Porque la fe en Dios no se trata de creer, no se trata de una garantía, Or about proof. no se trata de un comprobante. Now, when we hear the word faith, we usually think about a list of beliefs. Cuando escuchamos la palabra fe, solemos pensar en una lista de creencias, The denomination we belong to, la denominación en que vivamos, the doctrines we're told to believe, las doctrinas que nos dicen que creamos, most of which defy logic. y la mayoría de ellos desafían el lógico. Just think about what we profess in the Nicene Creed. Pues ponte a pensar en lo que progresamos en el credo niceno. Well, we tend to think of faith as the absence of doubt, just as we think of courage as the absence of fear. O tendemos a pensar en la fe como ausencia de dudas, así como pensamos como el valor personal que sea la ausencia de miedo. The courage is what we have in the face of fear. Pero el valor personal es lo que tenemos enfrentando nuestro miedo. And faith is the confidence and trust in God that we have in the face of doubt. Y la fe es la confianza que tenemos en Dios, que tenemos cuando enfrentamos la duda, In the face of things that make no sense. cuando enfrentamos las cosas que no tienen sentido, In the face of our own powerlessness. cuando enfrentamos que somos simples, Or when our belief fails us. o cuando nuestra creencia nos fracasa. St. Paul defines faith this way. San Pablo define la fe así. A divine faith is a total commitment to Christ. Una fe divina es un compromiso total a Cristo.
a bonding of our will with Christ's will. Es de vincular nuestra voluntad con la voluntad de Cristo. Paul says in Hebrews 11, now faith is the assurance of things hoped for, the conviction of things not seen. Pablo dice en Hebreos 11:1, ahora la fe es la seguridad de las cosas que habíamos esperado, anhelado, y la convicción de las cosas que no se han visto. The central understanding and object of faith is confidence and trust that God will always fulfill God's promises. El entendimiento central del objeto de la fe es la confianza de que Dios siempre cumplirá las promesas de Dios. This morning I remembered a quote from Soren Kierkegaard. Hoy, esta mañana, me puse a recordar unas palabras de Soren Kierkegaard, A Danish theologian. un danés. What he says is, faith sees best in the dark. Lo que dijo él es que la fe ve mejor a oscuras. That means that belief can only take you so far. Eso significa que solo nada más te puede llevar hasta cierta distancia. As far as you can see the light before you. A menos como puedes ver la luz frente a ti. Faith is what carries you forward when you are in the dark. La fe es lo que te lleva hacia adelante cuando estás en oscuro. It's easy to have hope when you can see where it leads. Es fácil tener la esperanza cuando uno puede ver hacia hay que ir para llegar. Now, there are a lot of preachers today who will focus on the sinking of Peter's faith. Hay muchos predicadores hoy que dicen enfocar en el fracaso de la fe de Pedro. That he just needed more faith. Ellos creen que nada más necesitaban un poco más de fe. I've been one of them. Yo he sido uno de ellos. I've come to realize, however, that Peter gets a raw deal here. Pero yo me he dado cuenta que a Pedro lo están maltratando aquí. Yes, he had that moment of sinking. Sí, él tuvo este momento de hundirse, He still had enough faith along with his belief to try. pero aún así tenía fe lo suficiente en su creencia para intentar And to realize that Jesus would save him. y para darse cuenta que Jesús lo salvará. Even Jesus realized he had at least a little faith. Hasta Jesús se dio cuenta que Pedro tenía por lo menos un poco de fe. By the way, the Greek word translated as save is also the word used when speaking about being saved from one's sins. Y hablando de palabras, la palabra en griego que se traduce como salvado también es la palabra que se usa cuando están hablando sobre estar salvado de sus pecados. Peter may have had his moment, but there were 11 other folks who didn't even get out of the boat. Pedro tal vez tuvo su momento, pero había 11 otras personas que ni sabían del barco. 11 other folks who thought Peter was crazy and being illogical. 11 otras personas quienes pensaban que Pedro era loco y que estaba ilógico. Peter may not have had enough faith to get him all the way to the Lord, Pedro no tenía fe lo suficiente para llevarlo hasta el Señor, but he had enough to get himself out of the boat. pero tenía fe lo suficiente para sacarse del barco. Having enough trust in God's power and promises is hard. Es difícil tener una fe lo suficiente en el poder de Dios y sus promesas. Doing what God commands us to do is hard. Es difícil hacer lo que Dios nos manda hacer. Loving one neighbor as God commands and loves is hard. Es difícil amar al vecino como Dios manda y ama. Forgiving is hard. Perdonar es duro. Being compassionate and caring for the other is hard. Es difícil tener compasión y cuidar al otro. Trusting that God is with us in troubled times is hard. Es difícil confiar que Dios está con nosotros en las temporadas turbulentas. Saying to God, your will, not mine, is hard. Es difícil decirle a Dios tu voluntad, no la voluntad mía. Getting out of the boat in stormy seas to walk on water is hard.
Es difícil salirse del barco en mares aturbados de tormenta al caminar encima del agua. And illogical. Y es ilógico. Having enough faith that goes beyond just believing and moving us into doing is hard. Es difícil tener fe suficiente que vaya más allá de simplemente creer y que nos mueve hasta la acción. It goes against our human will and our most selfish desires. Eso va en contra de nuestra voluntad humana y nuestros deseos más egoístas. Sometimes what God expects of us seems foolish in the world's eyes. A veces lo que Dios espera de nosotros parece tonto en los ojos del mundo, Like trying to walk on water. como lo de intentar caminar encima del agua. But God never asks us to do foolish or illogical things with our faith. Pero Dios nunca nos pide hacer cosas tontas o ilógicas con nuestra fe, Like bungee jumping. como lo de caer en el bungee jumping. God asks us to live a Christ-centered life while building the kingdom on earth. Dios nos pide que vivamos una vida centrada en Cristo, mientras que estamos construyendo el reino en la tierra. God asks us to have confidence in God's power and love. Dios nos pide que tengamos confianza en el poder y amor de Dios. And God asks us to have enough faith, along with our belief, to get out of the safety of the boat. Y Dios nos pide que tengamos fe lo suficiente al lado de nuestra creencia para salirnos de la seguridad del barco. Amen. Amen. I'm going to have a chat with everyone. So I'm going to use this, but we'll take a picture. Okay.